Hello guys, this is Fab and welcome to the module number 4 of our coil journey. Today we are going to talk about the frames, and when I say frames I mean beams and columns. From the structural perspective, the frames in a structure are responsible to withstand the vertical and horizontal forces. And by the way, transfer such forces to the footing system. The load transfer path is as follows. We have the slab. I am trying to depict here. Then over the slab we have the weight of the structural elements and the people and the furniture we have on the deck. Then such loads are transferred from the slab to the border beams. Their border beams transfer such loads to columns and the columns to the footings. And that's the path that we can say the loads follows from the structure to the soil. And as you can see in this image from the project we are using as an example, we can see here how the construction process for the beams is developed, as well as for these elements that could be called columns or castillos. Uh, when we are dealing with beams and columns, we also have this question: how do I define the positions of columns and beams? And in general, we can say the structural designer can make the structural axis. I will do a parenthesis here. When I say the structural axis, are the axes that define the trajectory of beams, primary beams and secondary beams, and the columns. I close the parenthesis here. And I was saying, the structural designer sometimes can make the structural axis to coincide with the structural axis to define the grid of beams. But sometimes this definition is not as easy because, especially in houses, the variation of the spaces not always follow a regular shape. For example, squares and rectangles sometimes are a little bit more complex geometries defined by the partition walls. But in general, we try to make them coincide. And we can place the columns at the intersection of the wall corners and at the intersection of beams. We are going to see this in the next slide. For houses, the columns that we call castillos have a typical cross section of 15 by 15 centimeters, and due that the walls have the same width, the columns or castillos are hidden inside the walls. But this is not always the case. For example, take the architectural plan of our project we are using as an example, and you can see it here. Here we have the garage, this is the entrance, this is the stairs to the second and then to the third floor. We have here a kind of studio. We have the living room, the dining room, the kitchen, a very tiny gym space, and this is the laundry space and a bedroom in here. And we have this walking space through here. Okay, the red dots you see here are the corners of the walls. As a rule of thumb, when we have an intersection or a corner of a wall, it's a point where we should define or put a structural element
called Castillo. And the main objective of this Castillo, that is usually 15 by 15 centimeters, is to give lateral stiffness to all the wall. And for example, if we have a continuous wall like this one here, it's a rule of thumb also that every 3 meters we should place a Castillo. And the reason for this is that these elements will give out of plane stability to the walls. I will try to do a 3D of this wall and just visualize like this in this position. Just imagine we have a lateral force induced by a seismic action coming in this direction. As you can guess, the out of plane stiffness of this wall is not very high, and it could fall down in that direction. But if we add some vertical elements made out of concrete called castillos, these elements gives the lateral strength or lateral resistance we need to withstand the out of plane or normal, and when I say normal I'm talking about perpendicular of plane lateral forces. And that's the reason we use a rule of thumb of putting the castillos every 3 meters or locating them at the corners when where the wall change direction. The house we are using as our example, it's a slight variation of a regular house because this house is expected to have 3 decks, and when I say 3 decks is something like 3-story height, and because it will withstand 3 stories, the structural system just with castillos of 15 by 15 centimeters couldn't be enough for all that weight. And that's the reason, because this house have in this position, in the position of these blue squares, it have columns, and such columns, they are properly called columns because the cross section is 25 by 25 centimeters. And between these columns, or not between but connecting these columns, we have a grid system when we have the main beams or principal beams. In the correct terminology, correct structural terminology, that could be girder. Girder is something like a principal beam or a primary beam that mainly carry the loads collected by the secondary beams and received from the slab. And as you can see here, we have a main column here, another one here, another one here, another one here, and then here, trying to form a grid that connects the beams with the columns at a specific location. And the green lines you see here are the soleras. If we try to see the 3D, as we're gonna see in the upcoming slides, the soleras are the element that goes over the wall, and their purpose is to form a closed frame to give this masonry a confinement. As we study in the module number 3, the purpose of this solera is to give confinement to these walls, and these are the green ones you are seeing here. The soleras could also have the same cross section of the beams,
for making easier for the builders, but the steel rebar could be lower. It could be I mean bars from 3 3/8 inches, and the main beam could have 1/2 inch in diameter, and so on. And that's how the I mean rule of thumb or logic behind a architectural plan. We have to set or define the structural system that will give support to our structure. And here you are seeing the structural system of the house. As you can see, the columns defined goes to the footing system, and connecting the column we have the main beams or girders. The solera that goes over the walls that provides confinement to any piece of wall. It is not drawn here for simplicity, but I am drawing here for you just to spot it. And this structural system, it consists of secondary beams. These are steel beams for from an HSS 4 inches times 4 inches times 2 millimeters thickness. It means hollow structural section, and this is something like a steel tube, 4 inches size, and the thickness of the steel wall is roughly 2 millimeters. These secondary beams are simple supported on the primary beams, concrete beams, and the secondary beams collect the loads that comes from the story deck, and then transfer such loads to the primary beams. The primary beams transfer the loads to the columns, and the columns transfer the loads to the footings, and the footings transfer the loads to the soil. And that's the pict of the structural system formed by frames in the structure. If this house were just one story, these columns probably wouldn't be needed. If the house were just one story, could be enough just putting a castillo here. As you know that when I talk a castillo is just to refer to this cross section of 15 by 15, and another castillo here, another one here, another one here, and here, and here, and here, and here, and here, and so on. And then connecting such upper parts with beams or soleras in order to define a confined masonry structure. And you saw the importance of a confined masonry, or a wall that have or infill wall that gives a stiffness to a frame for columns and beams, using the molar kit as I show you in the past module. And here we are seeing the internal forces, especially the bending moment on every beam, and I want you to observe the variation of such internal forces in the beams that have a continuous support provided by an infill wall, and the beams that do not have a continuous support of an infill wall. Just pay attention to this beam. This principal beam or main beam do not have a wall
below below it, and observe. No, sorry, this is not an example because I didn't update the structural system. In the original structural system, there was a infill wall in this part, but that disappeared by the request of the owner. Just instead of that, pay attention to this beam. This main beam is a principal beam that collects all the loads transferred from the secondary beams to this one, and then this beam transferred to the column. Please observe how the moment diagram is. We have a value of positive bending moment here and some values of negative bending moments at the end. And just compare this beam with this other edge beam. In this part there is a infill wall behind the beam, and the wall provides stiffness and load support against lateral and vertical forces. And due to this support that the wall gives to this beam, you can see that the bending moments developed on these beams are very low compared with the bending moments developed in this main beam that has no infill wall to support below it. And that behavior you can observe in all the border or edge beams that have a infill wall below the beam. And of course the beams that do not have a wall to give vertical support develop a greater bending moment. When we design a beam, we have to take in account the internal forces and the number and diameter of this steel rebar in the beams will depend on the magnitude of the bending moment at these maximum points. Also in this other picture we are seeing the behavior or the magnitude in the compression axial force on the columns. Here you can see that these central columns, this one and this one, that in our model are this one and this one, have greater values of compression force than, for example, this column or this column. And that's because from the structural perspective we have something that it's called tributary area, and the tributary area, it's the area that the loads are transferred from this region to this column. That's roughly an idea of the tributary area. Now we are going to see some characteristic of the concrete beams. And it's important to mention that the concrete is a material that is very strong when submitted to compression forces, but very weak when we submit it to tensile forces. When we have a beam simple supported that it's being charged or that it's being loaded, we have some deformation depicted like this picture.
And this deformation allows a stress distribution that is shown in here. In the elastic range, and when I said the elastic range, we are talking about this portion of the strain stress curve. At this time, do not get stressed with this graph, because you are going to learn in future courses. But just remember that this portion in a strain stress curve, that's a strain and this is stress, it's called the elastic range. And in the elastic range, we have a stress distribution like this, which are tensile forces from the neutral axis to the bottom and compression forces from the neutral axis to the top. And in this region, when we have tensile stress, our concrete will start to form cracks. And such cracks will go until the central axis, because they cannot overpass the central axis, because beyond the central or the neutral axis we have compression stresses. In this region, when the concrete is submitted to tensile stresses, we need to reinforce the concrete because it's the part of the structure where the structural element is weak. And that's the reason we use steel rebars. And this is the main steel we have here. And for practical purposes, to provide these closed stirrups, and these closed stirrups, they are shear reinforced steel. It is used to provide resistance to the beam for something called shear stresses and diagonal stresses. We are not going to talk a lot about it in here, because at this time we just need to know the conceptual things of the stirrups. And for practical purposes, to can build this, we need at least a guide to build our stirrups. These bars in the upper portion are called the compression bars, and they provide tensile resistance to continuous beams or hyperstatic beams. When I say hyperstatic beams, are beams that the support conditions are not simple supported here, they are fixed ends. And due to have fixed ends, we have a negative moment in this portion. And when we have this negative moment, it will form tensile cracks in this part. And this is a region when we need also a rebar reinforcement. Also, during a seismic event, due to the lateral displacement of the frames, it is expected an inversion in the bending moment diagram. So it changes its shape, and as it inverts, we also need a reinforcement bar in the upper side. And that's the reason, because we have rebars on the top of the beam also. And here you can see the construction process of the beams, the concrete beams. We have the bottom steel, we have the top steel, and we have the closed stirrups. And remember that these closed stirrups are the reinforce for the shear stresses in the beams.
And as you can see, we have first the formwork, and over the formwork we have the positioning of the steel. Then we close the formwork and the beam is ready to receive the pouring of concrete. These concrete pads you are seeing here, they are called spacers, and these spacers have the function of provide the separation between the rebar steel and the bottom of the beam. This separation is stated by the ACI code, ACI 318/19, and for beams it must be 4 centimeters, and using imperial units, that's roughly, I think, 1.5 inches. That's especially the name of this is the covering, and that covering of concrete, it's to protect the steel against corrosion, and to gives the beam element protection against the fire. Why fire? Because when we have a fire and the steel reaches certain temperature, after 800 Celsius degrees, the elastic modulus of the steel decreases, and also its resistance. And if we lose the strength or resistance of the steel in the beams, then all our beam will collapse. And that's the reason why we have this layer of protection of the rebar steel. And you know that that's the cover. And these spacers here, there are a kind of concrete pads. It's to maintain the rebar steels in the right position while pouring the concrete. Here you can see a closer view, and that cover of the rebar steel should be guaranteed in all direction. And this space here is 4 centimeters free, and the space between the stirrups, it is calculated based on the shear force demand. You have this other picture here showing you the detail of the intersection between the beam and the column. And here you have more photos here. You can see this is the confined masonry wall. Then we have a castillo here. This is a column, not a castillo, because the cross section is different. And we have the beam here, and we have another beam. As you can see, the beam in this region have vertical support. What I mean, the wall gives some vertical support to this beam, but this other beam here does not have any wall to give a vertical support. So, as is expected, the amount of rebar steel for this beam in particular is higher than this one. So that's all for this module, and I see you in the next one. Bye bye. Hola Coil, en esta unidad vamos a hablar sobre marcos, que son los marcos que están formados por los castillos y las vigas o soleras en sistemas estructurales de casas. Desde la perspectiva estructural, los marcos son la estructura responsable de soportar las cargas verticales y horizontales que se dan en la estructura y de transferir esas cargas horizontales y verticales a la cimentación. Como vimos en el video introductorio de Coil, la lógica en la transferencia de cargas desde la superestructura hasta el suelo es que las losas soportan las cargas perpendiculares al plano o transversales al plano, es decir, todas las cargas que me estén generando paredes y elementos estructurales, así como mobiliario y las personas.
ese tablero de losa transfiere las cargas a las vigas principales y secundarias. Las vigas principales y secundarias las transmiten a las columnas o los castillos. Esos van lógicamente directo hasta la cimentación y la cimentación la transfiere al suelo. En la imagen que están viendo a continuación pueden observar los diferentes elementos estructurales. Este es el armado de una viga. Ya tenemos otra por acá y otra por acá. Este es un castillo, no es columna. Ya expliqué anteriormente la diferencia entre castillo y columna y es básicamente su sección transversal. Y aquí nos salta una pregunta que es la más trascendental, creo. Es cómo definimos la posición de las columnas y las vigas en el sistema estructural de una casa. Pues en general el diseñador estructural va a tender a hacer coincidir los ejes estructurales con los ejes arquitectónicos para definir una cuadrícula o una retícula de vigas. Las columnas o los castillos, dependiendo, pueden ubicarse en las intersecciones o en las esquinas o quiebres de los muros y también en las intersecciones con esas líneas de la cuadrícula o retícula de vigas. Usualmente los castillos son de 15 por 15 y como las paredes tienen grosor de 15, estos quedan ocultos, quedan dentro de la pared, pero no es en todos los casos, porque algunas veces suele necesitarse una sección transversal mayor que 15 por 15 para dar para nuestros elementos verticales, que son los castillos o las columnas. Va a depender ahí. Veamos la siguiente planta. Esta es la planta arquitectónica de la casa que estamos usando de ejemplo. Los puntitos rojos representan la posición de los castillos. Recuerden que los castillos son una sección transversal de 15 por 15. Y el objetivo del castillo es darle rigidez lateral a la pared. Quiero que visualicemos esta pared de aquí. Y vamos a intentar hacer un dibujo 3D. Esa pared así larga. Imaginen que acá fuera un solar baldío al lado y que no tuviéramos vecino. Si esta pared fuera toda de mampostería, al actuar una carga lateral y perpendicular a esa pared, esta pared tendría la tendencia a tal vez volcarse o fisurarse o resquebrajarse en las líneas de trayectoria definidas por la liga de mortero. ¿De dónde podría venir esa fuerza lateral o ese empuje lateral? Pues de las propias fuerzas inerciales que se generan durante un sismo. Para evitar que toda esa pared se vaya a volcar de lado, nosotros necesitamos darle rigidez. Y esa rigidez se le da con castillos. Entonces los castillos tienen la función estructural de dar rigidez lateral a las paredes. Y también recuerden, como lo vimos en la unidad anterior, de proporcionar confinamiento. Acá podemos colocar nuestra solera de cierre. Y acá ya me quedó una unidad de mampostería confinada. Suele usarse como regla de dedo que a cada 3 metros nosotros vamos a colocar castillos en paredes largas. También vamos a colocar castillos en las intersecciones o esquinas o quiebres que hagan nuestros muros o paredes para dar esa rigidez lateral como les expliqué. En el caso específico de esta casa, como la casa es de 3 niveles, solo el sistema estructural de muros confinados no era suficiente para soportar todas las cargas horizontales y verticales. Por lo tanto, se definieron columnas de sección 25 por 25 centímetros, localizadas donde están los recuadros color azul. Y pues esto me definió mi retícula o cuadrícula de vigas y columnas. Entonces tenemos por acá
una viga que me une esta columna con esta otra y esta con esta otra, esta con esta otra y así sucesivamente. Y ven ustedes que las columnas fueron ubicadas de tal forma que en algunos casos, bueno, en la mayoría, coinciden con los ejes arquitectónicos, pero en otros casos, en algunas otras porciones de la estructura, esos ejes estructurales no coinciden necesariamente con los ejes arquitectónicos, como el caso de esta viga, que la tiramos de aquí para acá. Y la razón de esto es que aquí necesitaban que hubiera este espacio para un portón y que acá fuera lo suficientemente amplio para que maniobren los carros sin problema. Entonces resultó en que esta columna no podía quedar alineada estructuralmente con esta otra, porque si no la entrada del garaje iba a ser muy estrecha. Luego que nosotros tenemos definida nuestra cuadrícula o retícula de vigas y de columnas, también sobre cada pared, recuerden en la que hay castillos en las esquinitas para dar ahí la contención lateral, pues se definió también la solera superior de cierre, que es esa línea verde que ustedes ven por ahí, que se va corriendo sobre todos los ejes de las paredes. Y recuerden para qué sirve: para cerrar el marco que me define mi porción de mampostería confinada. Y en la parte de abajo, recuerden, está la solera inferior o la viga de arranque, y ahí tienen todo el marco cerrado de la mampostería confinada. Entonces ya saben cómo es más o menos la dinámica para definir el sistema estructural de una casa. Y una vez fueron definidos acá los ejes principales, pues por el tipo de sistema de entrepiso que se está utilizando, que lo vamos a ver en la otra unidad, se definieron acá las vigas secundarias, que son tubos de acero, y sobre esos tubos de acero va colocada la lámina, y sobre la lámina pues va el topping de concreto, y ahí tenemos todo nuestro sistema estructural. Entonces la losa carga sobre los tubos cargan sobre las vigas principales de concreto, y por ahí vamos con nuestro sistema estructural. Acá podemos verlo de una forma más clara. Vean, acá están definidas las columnas. Los castillos pues los podemos, acá se notan. Vean, aquí se ve uno, y se ve de esa manera, se ve escondido porque como el castillo tiene sección de 15 por 15 y la pared también tiene 15 de ancho, entonces quedan ocultos, salvo algunos casos ahí que pueden medio verse. Y pueden ver ustedes aquí cómo es el sistema de las vigas principales y las vigas secundarias, que son estos tubos rojos que se ven por acá. Quiero que noten el comportamiento estructural de una viga que tiene soporte inferior proporcionado por un muro o una pared, y las que no. Acá, por ejemplo, para efectos prácticos, a ver, esta pared le da un soporte inferior en toda su longitud a esta viga principal de concreto. Mientras que esta otra, que es una viga principal, no tiene ninguna pared debajo, no hay nada que le dé soporte inferior, por lo tanto la viga tiene que actuar como viga. Mientras que acá la viga es viga también, pero la pared o el muro le da un soporte inferior. Ven entonces cómo se comportan las magnitudes de los momentos flectores. Lógicamente, como es construcción monolítica, se va a desarrollar un momento negativo en los extremos de esa viga y un momento positivo máximo al centro de la viga. Vean que esta magnitud de momento, tanto positivo como negativo, es mucho mayor que la magnitud de esta viga de acá del fondo, que tan baja es la magnitud comparada con esta otra que casi ni se nota. Entonces, lógicamente, esa variación en las magnitudes de los momentos obedece a que aquí tiene soporte continuo por un muro y acá no. ¿Y en qué afecta eso? La magnitud del momento flector. Lógicamente eso afecta en el área de acero de refuerzo necesaria en cada sección transversal de viga.
En esta otra imagen estamos viendo de forma aproximada las magnitudes, según el tamaño, de las fuerzas axiales de compresión en cada columna. Entonces vean, hay columnas que están menos cargadas que otras y eso va a depender de la distribución de las vigas principales y cómo todo esté interconectado. ¿Cómo se distribuyen los esfuerzos en una viga sometida a flexión? Pues bien, vamos a tomar el ejemplo de una viga simplemente apoyada y que está recibiendo una carga al centro de claro. La deformación es tal cual se muestra y aquí vamos a tener la condición de una viga fisurada. Cuando la viga, en el rango elástico lineal, voy a dibujar la curva de esfuerzo de formación del concreto, cuando esto está dentro del rango elástico lineal, la distribución de esfuerzos es esfuerzos de compresión en la parte de arriba y esfuerzos de tensión en la parte de abajo. Como el concreto es un material fuerte en compresión pero débil en tensión, entonces lógicamente debemos colocar acero de refuerzo en la parte inferior, que es donde se puede fisurar debido a los esfuerzos de flexión. Superado el rango elástico lineal, para algún valor de cargas podemos llegar a este nivel de esfuerzos, y para ese nivel de esfuerzos se considera que ya muchas de las fibras inferiores están fisuradas y el diagrama de fuerzas o mejor dicho, el diagrama de distribución de esfuerzos para esa condición es un bloque de esfuerzos de compresión que tiene una distribución parabólica, pero que la aproximamos a una trapezoidal, y un vector fuerza que se desarrolla o que tiene una magnitud, en el caso de la falla última, igual al el área de acero por el esfuerzo de afluencia del material. Entonces, lógicamente la viga hay que reforzarla por tensión en esta parte inferior. Cuando es una viga con condiciones de extremidad, vamos a llamarla empotrada, su diagrama de momento va a ser diferente. Vamos a tener una región de momento negativo y una región de momento positivo. Entonces va a ser el momento positivo y este es el momento negativo. En esta región, los esfuerzos de flexión van a estar en la parte de abajo, en el rango elástico lineal, luego eso se fisura y pues ocupamos el acero de refuerzo. Y en los extremos, los diagramas se invierten. Hay compresión abajo y tensión arriba, entonces se nos van a generar grietas de tensión diagonal acá. Y por eso es que vamos a necesitar unos bastones de acero de refuerzo negativo en esta zona. Por practicidad, pues podemos colocar barras continuas en la parte de arriba, que esas barras continuas van a servirnos, vamos a llamarlo de borde o esqueleto, para que coloquemos nuestro acero de refuerzo transversal o nuestros anillos. Y también estas nos sirven como acero de refuerzo a compresión, que va a tener una influencia sobre la resistencia de la viga, y también cuando ocurra una inversión en los signos del diagrama de momentos durante algún evento sísmico. Entonces por eso es que hay barras de refuerzo en la parte inferior y barras de refuerzo en la parte superior y los anillos. Vamos a ver eso en la práctica. Están viendo entonces el encofrado y el armado de una sección de viga, el acero en la parte superior, el acero en la parte inferior y los anillos de refuerzo por cortante. Observen que este elemento son espaciadores, y esos espaciadores de concreto lo que buscan es mantener la posición de las barras de acero de refuerzo durante el colado. Y la posición de esas barras de acero de refuerzo durante el colado va a garantizar también que mi recubrimiento sea según lo especifica la norma ACI, que para vigas es de 4 centímetros, tanto lateral como inferior. Y ese es el recubrimiento libre. Entonces para eso es que sirven esos separadores o esas alzas de concreto, que se pueden colocar en la parte inferior y también en la parte lateral.
Aquí estamos viendo unas imágenes de el encofrado y el armado de esas vigas. Y acá el encofrado de esta viga. Vean que esta viga no tiene soporte inferior como lo tiene la porción de esa otra viga en por lo menos este trecho. Eso va a afectar o redundar entonces en que las magnitudes del momento flector en esta sean diferentes que esta, y como los momentos van a ser diferentes, lógicamente las cuantías de acero van a ser diferentes. Vean que por modulación el peralte de esta viga pues, va a ser igual a este otro peralte, y como ambas tienen el mismo peralte, entonces es de esperarse que esta lleve más acero de refuerzo que esta otra. Bien, eso sería todo por esta lección y nos vemos en la próxima. Bye bye.